Big Fizzo shaka umbwize ukuri eske kutagikora warahevye umuziki ndacakora none ugikora kuki udasohora songe mbe urazi ko wazimye none kubizi ko wazimye aha nk'ubu urabona uwo maze igihe kinini udasohora songe kandi byitwa kuri legend aha nk'ubu nogira top 10 y'abaririmbyi nkagucenga ndagushira mu baririmbyi banyuma wevyo guhimbara ivyo mpimbara none bitoguhimbara kuko udasohora songe ya hit umviza ndimo kugira top 10 y'abaririmbyi bakaze bahoze bakaze kuva kera mu kuririmba gushika nubu none wewe kubera ubu wiyutagisohora songe sinzokugira uwa mbere nzokugira uwa nyuma ivyo uravyemera navyaho yaha kuko waraguye hasi none sizo wewe shaka nyene wowe uvyivugiye muri top 10 y'abaririmbyi baze kuririmba hano mu Burundi ushaka nzokugira uwa kangahe muri kano gakino ndabajya bose oya Fizzo reka kwibeshera ubajya bose gute kandi ubutanagisohora indirimbo wewe biririmbo ufise ni biririmbo vya kera vyigeze kuba hit ubu yifise hit song yawe umviza wowe Fizzo wonyene shaka witorere umuntu muri top 10 nzogira uwa mbere mbwira nzogira uwa mbere uwaye uwo barusha cewe sawa aho niyo mva kuvuza ikintu kizima umviza uwo barusha wewe rero Satubi ntavyuzi hama Satubi ndakubaza ko umugore wawe Ben Nice mbona mwino minsi mutamkimiraniye neza mbwira ubu mwe bamukibana oya Satubi nawe reka ibintu vyo gufina ngo Ben Nice ngo ubu yasigaye arimo ex wawe havyo wewe bivuze uri seri Satubi we none Satubi ndakubaza guhebana n'umuntu mwavyaranye vrema nyumva yuko ubwo ari ubujuju ndazikwa ari ubujuju njanye naho bizi yuko ari ubujuju guhebana umuntu mwavyaranye ivyo bintu n'amakosa kwanza Satubi ndakubaza ikintu mwoba mwarapfuye chatumye muhebana mwapfuye iki wafuye agakosa gato sha ivyanyu kweri nyamayobera vrema ariko Satubi ivyo sivyo twaje urumva ndi mukugira top 10 y'abaririmbyi bazi kuririmba kuva kera kugeza nubu bakisohora ama song hit song okay wewe nakugize uwa mbere shaka abaririmbyi wonye n'uvyivugire bakurikira wewe muri top 10 wowe uwa mbere uwa kabiri n'uwa gatatu n'uwa kane ngira wowe nyene ngirabaye uvuze uwa kabiri ngire Fablove uwa gatatu Bifes uwa kane Fizzo nibaza mwavyumvise uviza rero shaka munyumvirize neza Bifes mwumve yuko Satubi mu bijanye n'umuziki abayoboye soko none ivyo ntibibaho ngo nibibaho Joshua gupinza ibintu je niko ndapanga jewe na nubu ivyo twapanze urabihakana sawa ntuzosubire rero kuminza jewe ivyo ndiko ndapanga uravyumva hama Double J nawe ndakubaza wewe kuvurongoye waciye uzima ubuye ntukivugwa nta ndirimbo nshasha tuko turabona nenda kubaze Double J uvurongoye ntubona ko vyaguhombeje ntiwicuza